вертолет тушты Донецк вильетінде МИ 2 арби вертолеты тушты. Олган малюматқа көре 5 инсан эляк олды. Етнін 3 азасы ве 2 елджы. Боқта Украина мудафа назерлігі білдіре. Вақия Краматорск янындаки Малиновка Мескюн ері районында Юзберген. Олган малюматқа бинайын қаза электро береджелер еллағына түйувнеті жасынды Юзберген вертолетнің тушу в ерінді мутинасип комиссия чалыша.